Well jie mol seenen, waut Abraham un ekj fein vestonen, onse Henj sent. Na, eso. Ekj weet nich, onse Henj sent opp eene Wajch bie de Klautschen meist emma fein lud, wan wie ons de Henj, bloos wan wie aufwiesen, wiels dan schauft daut nich, eso. Wie haben onse Henj utstrakjt no Abraham un well wie am säajnen. Dankscheen, Jesus, fa Abraham sien Läwen. Wie leewen am un wie spräakjen nu diene Wieed äwa am, daut dee kjennen derch am gonen, no ons gonen. En dien Nomen, Jesus, dank wie die, Herr Jesus, fa de Krauft, waut du hia werkjen woascht. Wie spräakjen daut Bloot Jesus Christus äwa dise Vesaumlunk un aule beese Macht haft kjeene Krauft. Hia es de Fräd Gottes un de Jäajenwoat von ons Herrn Jesus Christus un dän Heiljen Jeist siene Jäajenwoat es hia. En dien Nomen, Jesus. Amen. Soo, välmol dankscheen. Un dankscheen fa mie de Jeläajenheit jäwen. Fa mie es daut emma een Väarajcht, irjentwaut von de Bibel mettodeelen. Un mie jeit daut besonda goot, toom Publikum räden. Ekj wia 6 Joa oolt en Paraguay aun eene School. Un dan wort ekj daut mau eemol en, daut mie jinkj daut äwahaupt sea scheen, to Menschen to räden. Ekj haud doa, doa wieren soo bie 50 Schoolkjinja aun eene School. Un ekj wia een kjliena Schnoakjat doa mank. Un ekj wia gaunz eent von de Jinjste. Un dan met eemol dan saut ekj doa, ekj kaun uk nich krakjt erinnern, woo daut doa nenkjeem, oba ekj, waut mie noch denkjen deit, ekj saut doa opp eemol een bät läaja un doa stunden soo bie 50 Schiela rom un dee horchten mie doa aula too. Un ekj, mie jinkj daut bloos jrasich soo scheen, an Jeschichten un aule Sachen to vetalen. Aundre Sachen, weet jie, waut ekj an vetald? Ekj feeld mie soo, ekj wist krakjt, woo daut met een Motor jebut. Ekj vetald an, woo een Motor schaufen deit. Un dee horchten mie doa aula too un ekj, mie jinkj daut goot. Un soo, mie jeit daut werkjlich scheen, mie es daut een Väarajcht, mie jeit daut sea goot, to Menschen to räden. Un mie jeit daut uk sea scheen, to junt to räden. Un mie es daut emma eene groote Ea un een Väarajcht, wan ekj kaun waut metdeelen von Gott sien Wuat. Un wie haben vondoag een sea interessauntet Thema. Waut von junt, jie woaren junt veleicht meist krakjt enjsten ooda grulen, wan ekj woa dän Titel ooda dän Nomen sajen von daut Thema, waut daut heet. Oba daut es nich toom enjsten, daut es toom freien. Daut es toom jeloten sennen un jeduldich sennen un weeten, daut wie Harscha sent. Un de Titel, dee heet De jeistliche Welt. Oh, ekj docht, nu wudd jie aul ran. De jeistliche Welt. Un daut haundelt sikj von Dämonen, von de Enjel, von Soton met siene Rejiera un soo wieda. Un doa es een Stroof, waut ekj jlikj, waut ekj välemol von wesse Schriewa jehieet hab. Un dee sajcht soo: De jeistliche Welt es mea woa aus de physische. De physische, daut es eene Welt, daut es soont, waut wie hia soo nu, ons felt sikj daut woara, dit auntoscheeren, aus de jeistliche. Oba ekj well junt sajen, daut de jeistliche Welt es noch woara aus de physische. Wie kjennen vondoag bloos noch nich soo woa vestonen aus dee es. Oba en Werkjlichkjeit es dee woara aus de physische. Wäajens, na, krakjt trigj von daut, waut Vanja ieescht een kjlien bät säd. Ekj weet nich, aus wäa daut aula haft metjekjräajen, oba dise Wäakj dan wieren de näajen Planetas, säwen Planetas wieren aula krakjt oppjeleent. Daut es aula enne Rieej. Un wäa nich weet, waut daut schauft, es, dit es nich fa de Flat Earthers, dit es nich fa de, waut jleewen, daut de Ieed plaut es. Dus de Sonn, daut es daut Zentrum, un rom de Sonn dreit daut aula. Un dan sent doa Planetas. Bat näajen, waut see soo wiet haben utjefungen, ooda woo dee kjennen von opp disen Planet, von opp dän Ieedbaul no kjikjen. Dan, dee sent aula, es daut enne Rieej. Un dee dreien rom de Sonn. De Sonn es daut Haupt, daut Zentrum von dise gaunze Tiet. Von dise gaunze Universum, nich? Un dee dreien rom. Un dee wieren, dise Wäakj wieren krakjt oppjeleent. Wia sea interessaunt. Säwen Stekj. Soo, trigj no daut woare Thema. Dise Ieedbaul, dee move sikj. Un dee sajen, daut de säwen Kontinentes, waut hia soo sent, met de Tiet, dee gonen wada uteneen, ooda dee komen toop. Soo, dee sent, Wie sent hia soo opp dän Kontinent, waut doa Südamerika es, un dee move sikj. Soo, dee es nich mol werkjlich soo sea steady, ooda soo sea faust, daut wie ons soo sea opp daut vetruen kjennen, daut daut fa eewich bliewen woat. Soo, waut well ekj hia met sajen? Daut de jeistliche Welt, dee es woara aus de physische. Ekj docht aun een Exempel, om daut Problem een bät to vetalen. Doa es eene Jeschicht, un Ann Greening, dee vetald de Jeschicht mol, un mie wia dee sea, bleef dee sea sitten. Doa wia eene Jeschicht, wua dee nieet Läwen dan mol met beschräwen deed, aus daut aunfunk. Soo, wie deeden aule Dinjsdach toopkomen, wia Dinjsdach, jo, un fa dit bäden. Soo, wie bäden fa eene Erwakjunk, wie bäden fa eene Jemeenschoft, eene Kjoakj, waut doa wudd Gott ferchten, waut doa wudd wausen em Jeistlichen, waut doa wudd sieekjen, lieren. Un wie haben lang jebät. Un wie haben äwa 2 Joa jlikj hab wie fa daut jebät. Soo om 2 Joa. Un met eemol dan kjeem Ann Greening met eene Jeschicht opp un dan sajcht see, doa wia een Elefaunt, dee wieren beid toojlikj schwanga jeworden. Un dan sajcht de Hunt, pucht dän Elefaunt daut väa: "Hey, kjikj, ekj sie schwanga." Un dan sajcht de Elefaunt: "Jo, ekj sie uk schwanga." Un soo jeit et velenjd. Un dan met eemol dan jeit de Tiet verbie, wua de Hunt siene Huntjes jekjräajen haft. Dan kjemt een Elefaunt un froacht dän: "Best du werkjlich schwanga?" Wiels de Elefaunt wia noch nich mol auntoseenen, daut hee schwanga wia. Un de Hunt haud siene Jungetjes. "Jo, wacht du." Un dan soo jinkj daut jlikj vea, fief Mol, waut de Hunt aul siene Jungetjes haud. Un de Hunt, dee kunn daut nich jleewen, daut de Elefaunt schwanga wia. Met eemol, no 2 Joa, dan kjrieech de Elefaunt siene Jungetjes. Un dan sajcht de Hunt, sajcht hee to dän Hunt: "Nu komm mol een bät häa. Nu kjikj mol, ekj hab mien Jungetje nu, du hast aul 12 Stekj. Oba kjikj mol, wan du diene Jungetjes kjrichst, väle von de Menschen, dee oajat daut, wesse dee nerkjat daut, daut doa wada junge Huntjes sent. Un wesse dee han veleicht een poa Minuten Freid, oba kjikj mol, wan ekj mien Jungetje hab, daut kaun de Welt feelen. Soo, doa es nu waut jebuaren. Doa woat Bilda jemoakt, doa woat dit un daut un jant, woat een grootet Fast utjereet." Soo, de Hunt, dee es nich soo woa aus, ekj woa daut mol soo sajen, nich soo woa aus de Elefaunt. Wiels de Elefaunt, wan dee jebuat, daut wia werkjlich. Un soo es daut met daut Jeistliche. Väle denkjen, jleewen veleicht, daut es nich, doa es nich eene jeistliche Welt, oba doa es eene jeistliche Welt. Un wie sent hia, un wie jleewen nu bloos soo sea, daut daut Physische, ooda ons Vestaunt, dee kaun daut nich werkjlich oppfoten, daut daut Jeistliche woara es aus daut Physische. Wiels wie hoolen soo faust, aus jan Hunt, wie jleewen soo sea, daut daut es woa, ooda soo. Oba wan wie ieescht woaren jeistliche Menschen jeworden sent, dan woa wie daut, dan woat daut krakjt soo sennen aus met dän Hunt. Dan, weetst, dan woat dit, woa wie daut nich soo woa seenen aus daut Jeistliche. Un daut ieeschte Thema, daut ieeschte Subtitel von de jeistliche Welt es Dämonen. Un ekj well doa een Varsch läsen en Markus Kapitel 5, Varsch 13, doa sajcht daut, Jesus jeef an de Frieheit, un de beese Jeista kjeemen rut un fuaren en de Schwien nenn, un de Häad von 2000 Schwien morcht em Mäa nenn un vesoopen. Soo, wua wonen de Dämonen? De Dämonen, dee wonen em Fleesch. Dee wellen entwäda aun Menschen, dee kjennen uk aun Tieren, oba dee wonen em Fleesch. Un wessemols, dan wonen dee uk aun Hiesa. Wan wie sajen, doa es, ekj hab foaken von soont jehieet un uk selfst erläft, doa es een Doot passieet aun een Hus, waut doa nich derchjebät es, ooda oppjerieemt, ooda soo wieda un soo wajch. Daut feelt sikj doodich doa bennen, doa nenn to gonen, jo. Un wan du doa nenn jeist, du kaust dise Jäajenwoat, dise diestre Macht feelen. Wiels doa soo wonen Dämonen, doa soo wonen dee, dee haben sikj daut Hus jemoakt. Un dee deist du, wan du doa west frie von woaren, dan deist du eefach Gott sienen Nomen doa spräakjen un dee veloten. Oba doa, waut ekj sajen well, es, de Dämonen, dee wonen aun Fleesch, un de Dämonen, dee wonen aun Hiesa, aun Jebieda. Un wua komen de Dämonen häa? Daut es, doa sent jo väle Theorien. Un väle, waut von de Theorien, dee jleewen, daut sent Soton, dee, aus dee well hecha woaren aus Gott, wua wie woaren boolt nu ankjikjen, dan neem hee een Dredel Enjel met, un väle jleewen, daut sent de Enjel. Oba daut jeft eene aundre Theorie, waut mie met mea Senn moaken deit. Un daut es, wan wie mol en 1. Mose Kapitel 6, Varsch 2, doa sajcht daut, von daut latste Poat sajcht: "Neemen Säns von de Jetta soone Mejales von mank de Menschen, aus an schmock leeten, un befrieden sikj met dee." Soo, waut doa sajcht, daut doa wieren Jeista, himlische, daut sajcht, de Säns von Jetta. Soo, en aundre Wieed, doa wieren Jeista, waut doa sikj een fleeschlicha Kjarpa auntrocken. Un dee hauden Vekjia met Menschen. Un daut jeef Kjinja, un daut jeef Nokomen. Un doa sent werkjlich mau weinich Varsch äwa daut oppjeschräwen, oba daut sajcht hia daut en disem selwjen Kapitel, daut jeef groote Menschen, dee waut doa nokomen wieren. Un Gott wia daut, dee daut leet, daut hee haud Menschen jemoakt. Un dee haft dee aula venicht. Daut es dise groote Menschen, dee deed Gott selfst venichten. Derch de Sintflut, ooda derch de groote Äwaschwemmunk. Bloos de Sach es, dise Jeista, waut doa rauf kjeemen, waut doa veleicht Enjel wieren, waut doa rauf kjeemen un sikj een Kjarpa auntrocken, daut sent onstoafliche Jeista. Soo, daut sent Jeista, waut doa niemols stoawen kjennen. Un dee haben äaren Plauz em Himmel veloaren, dee haben äaren Plauz doa veloaren, wiels see entscheiden sikj rauf to komen, sikj een Kjarpa auntotrakjen. Un soo, wua sent de Jeista nu? Väle jleewen, daut sent dee, waut doa vondoag dän Dach, dee wellen wada em Fleesch läwen, wiels dee trocken sikj dan Fleesch aun un dee wellen vondoag dän Dach sikj Fleesch auntrakjen. Un daut sent de Jeista, waut Menschen vondoag dän Dach eenjemol besetten doonen. Daut es waut eenje jleewen. Wie woaren nich daut behaupten ooda daut bestädjen. Jie kjennen sea studieren, wan jie tus sent. Ekj jleich emma, es daut eene Sach opptodenkjen, daut Menschen no Hus foaren un de Bibel sea läsen dan. Ekj woa daut nich behaupten, soo daut es bloos eene Idee ooda eene Theorie, waut daut jeft. Oba daut kaun woomäajlich soo daut sennen. Un dan kjemt Soton met siene Metrejiera. Un daut es eene aundre Sort von, soo daut woat nich werkjlich Dämon jenant. Daut sent nich Dämon, daut woat uk eenjemol em Original, aus daut kjemt daut von, soo een Virus, von een Bugs woat daut eenjemol jenant. Soo daut sent Jeista, schwiensche Jeista, waut doa eefach hia un doa un doa Menschen eefach besetten doonen. Un nu kjemt daut Soton met siene Metrejiera. Un dit es eene gaunz aundre Sort Jeista. Dit es eene gaunz aundre Sort Jeista, waut enne Jeistawelt rejieren doonen. Soton wia de hechste Enjel un met een Dredel von de aulahechst, von de Enjelschoa toop jinjen dee jäajen Gott. Daut sajcht en Jesaja Kapitel 14, Varsch 11 sajcht daut: "Dien Stroom es aula dootjegonen, un de Leeda von de Hoapen haben een Enj, un de Moden sent dien Bad, un de Worm sent diene Dakj." Daut es waut Soton jetroffen haud, wiels Soton, Luzifer, sajcht daut hia soo, daut hee wia een von de Archangeles, daut jeft vea Archangeles, daut sent hecha aus de Enjel. Soo, du hast Michael un du hast een Gabriel un dän aundren, dän hab ekj nu een bät vejäten, oba dan wia Luzifer un dan wia noch eena. Hab ekj nu, veleicht weet daut irjentwäa, wan nich, daut es okay. Soo, Luzifer, daut wia eena von dise Hauptenjel, von dee waut doa väaren aunstunden, waut doa eene groote Veauntwuatunk em Himmel haud. Waut wia siene Veauntwuatunk? Kaun daut irjentwäa sajen? Aunbäden. Luzifer wia dee, waut doa Musikj moaken deed, waut doa aunbäden deed. Daut wia dee, waut Gott jewält haud, äwa de aundre noch, äwa Michael un äwa Gabriel. Äwa dee beid stunt Luzifer noch un hee wia aunjestalt, om Gott Lofleeda un priesen un eefach aunbäden. Soo, nu hab ekj mol eene kjliene Froag, daut es bloos tweschen däm Thema. Wuarom es daut vondoag dän Dach daut soo leicht mäajlich, daut en Musikj woat soo väl Beeset jedräwen. Soo daut jeft soo väl schlajchte Leeda. Daut Musikj, de Musikjwelt, daut es eefach een von de Wäaj, wua daut meist daut oajchste woat Schlajchtet jedräwen. Daut es, wan Soton doa hinja es, wan hee jleicht Musikj. Hee wia de Musikjleida em Himmel. Un soo deit hee vondoag dän Dach en Musikj, deit hee väle Sachen en Menschen äare Uaren, en Menschen äare Läwes nenfiltren, nenstoppen, un daut dee daut erwoaren, wan daut siene Spezialität. Soo, ekj wudd werkjlich sajen, pauss opp, waut jie fa Musikj horchen. Wan Musikj, du hast väle Mol, doa woascht du nich aun, oba die woat no eene Wajch jedräwen, wua du goanich han west, waut du goanich west doonen. Soo, un dan woat Soton raufjesat met, hia sajcht daut en Openboarunk, Openboarunk sajcht daut, sien Zoagel reet een Dredel, Openboarunk Kapitel 12, Varsch 4. Sien Zoagel reet een Dredel von de Stierns aum Himmel met sikj un schmeet dee opp de Ieed. Un de Droak stald sikj ver de Fru, aulsoo dit es krakjt de Luzifer, dee daut Kjint to Welt brinjen sull, om daut opptofräten, un daut wudd, wan daut wudd jebuaren woaren. Soo, dise Fru, daut es eenjemol, eenje jleewen daut es, daut woat noch passieren, oba fa mie to beseenen, daut es aul passieet, waut doa met Jesus passieren deed. Jesus, dee, Maria wia de Fru, un Jesus, dee wia daut Kjint, waut hia jebuaren wort. Soton, dee wia fuaz reed un dee well daut Kjint oppfräten. Dee well daut Kjint ombrinjen. Soton, dee wia fuaz reed, dee deed dän vesieekjen fa 40 Doag un soo wieda. Un emma wada well hee dän ombrinjen. Oba Gott vesorjd, daut hee no Hecht jenomen wort. Daut es miene Theorie, oba daut kaun veleicht eene aundre sennen. Oba waut ekj hia sajen well, es Soton met een Dredel von de Enjel, dee dreiden sikj jäajen Gott. Dee dreiden sikj jäajen Gott. Un dee sent vondoag dän Dach, dee schaufen met aules, waut see haben. Un proowen noch emma, Gott, hecha to komen aus Gott. Ekj kaun mie nich väastalen, wuaha Jesus, dee haft je aul jewonnen. Jesus haft dän Schlätel vom Doot. Oba Soton, dee jleeft noch emma, daut een Dach woat hee Jewenna sennen. Un hee woat Gott, hee woat äwa Gott stonen. Wiels hee haft uk nuscht to velieren. Soo daut es daut eensje, waut am noch äwablift, om doafäa to schaufen, doafäa to kjamfen. Wiels daut well je hee. Soo, un hee es dee, waut doa met een Dredel von de Enjel. Un nu well ekj een kjlien bät kjikjen, wua sent dise Enjel, ooda wua sent dise Rejiera? Wiels Soton met siene Enjel, daut sent Rejiera. Dee schaufen un dee rejieren un dee haben äare Rejierunk oppjestalt. Un dee schaufen professionalmente, dee schaufen soo, daut see uk waut kjrieen. De Rejiera, dee sent de mieeschte Tiet aun irjent Sistemas, aun Gobiernos, dee komen no de väaschte Menschen un dee sent doa soo aun dän väaschten, irjentwua de väaschte, doa soo proowen dee, äare Ideeen nenn to stoppen, soo daut dee doaderch eene gaunze Maus Menschen wajchleiden kjennen. Un nu well ekj een kjlien bät froagen. Wie aus Mennoniten, wie sent nu 500 Joa onjefäa, waut wie von de Reformation, aus de Mennoniten aunfungen, daut sent nu onjefäa 500 Joa. Un Menno Simon un de ieeschte Mennoniten, weet jie waut? Dee wieren, doa sent sea väle, waut doa kjemmalich sent omjekomen, waut dee jemoatat haben, wäajens daut Evangelium, wäajens dän Doop, wäajens see sikj deepen leeten. Wäajens see deeden sikj wada deepen, un doa sent väle, waut doa haben vedrunken, vesopen, un doa sent väle, waut doa haben eefach kjemmalich omjebrocht. Daut wieren onse Mennoniten. Un doa wia soon Drief, daut Evangelium to vebreeden. Un daut jeef een System, daut jeef eene Kjoakj. Un daut dreid schmock un daut sach fein, un dee wieren stoakj, dee wieren stoakj biem Gloowen. Un doa wia nich eena, waut doa wull bie de Kjoakj biekomen, waut doa nich werkjlich wull halpen daut gaunze Dinkj schlapen. Wäajens wäa doa nenn kjeem, daut meent, dee wia uk, dee jeef sikj doa nenn, daut een Dach wudd hee uk dän Doot selfst entjäajen gonen. Soone Kjoakj wia daut. Un dan jinjen de Joaren verbie un jinjen de Joaren verbie. Un waut sent wie vondoag? Wua sent wie Mennoniten vondoag? Wie sent gaunz vedorwen. Doa es nich, wan du nu vondoag dän Dach sikj noch eemol well, wäa noch eemol deepen, waut de Mennoniten selfst Wadadeepa jenant wieren aum Aunfank, dee jeit jlikj no de Hal. Daut es eent von de Biespels. Oba Daut es soo wiet aufjegleist, daut es soo kolt jeworden. Wäajens waut passieet dan? Wäajens Soton met siene Enjel, dee schauft aun de Leitunk. Dee schauft doa väaren, wua daut een System jeft, wua daut Menschen jeft, waut eene Organisation haben. Doa soo schauft hee, doa soo prooft hee, daut to vedreien. Un daut woat hee emma wada doonen. Wan wie nich woaren waka sennen un soogoa fa nieet Läwen kjamfen un bäden, weet jie waut? Soton well dit krakjt doa han dreien, wua de aule Systeme han dreien deeden. Wäajens hee schauft emma met daut. Un daut sajcht en de Bibel opp mearere Städen, bät fa de Leidasch. Daut es nich fa Domheit. Daut es werkjlich nich fa Domheit. Wäajens Soton, dee prooft daut ieeschte aun de Leidasch auntokomen. Un ekj well ons werkjlich Moot moaken, daut wie waka sent un niemols Leidasch vedaumen, oba leewa emma dee halpen droagen. Daut wie fa dän bäden doonen un uk fa dän Präsident. Soo, wie kjennen nich emma bloos sajen, woo schlajcht dee es, un dän vedaumen un dän veachten, un oba nich selfst wellen halpen, dän daut droagen. Wäajens hee es opp eene Städ, wua Soton jlikj naun kjemt. Wäajens hee es doa soo, wua hee aules vedoawen well. Un hee haft aul wiet, oba opp daut latste Enj es hee uk een Mensch un hee haft eene Seel un hee mott uk kjamfen fa siene ieejne Seelichkjeit. Un daut es nich, daut hee veleicht nich well, ooda waut emma. Bloos wie kjennen fa dise Menschen bäden. Fa wäa emma doa enne Leitunk es, wua emma eene groote Leitunk es, doa kjenn wie fa bäden. Ekj weet toom Biespel Hillsong. Ekj weet nich, wäa de Jeschicht een bät kjant. Oba Houston, woo heet dee? Brian Houston, daut es dee, waut daut mol jejrint haft, de Hillsong. Un daut wia soone Kjoakj, dee wia bloos, un dee wia, un dee wia. Un dee hauden väle Leeda, waut dee vondoag dän Dach, waut wie vondoag dän Dach aun de Kjoakjen seenen, dee hauden dee jeschräwen. Bloos doa kjeem een Moment, wua Hillsong meist krakjt utstorf. Wäajens de ieeschte Leida, dee haud een grooten Trubbel met sien Voda. Sien Voda, dee haud sikj veläft met eene Fru, aus ver Hillsong äwahaupt aunjekomen wia. Un weet jie waut? Doa kjeem een groota Trubbel opp. Un Brian Houston, de ieeschte Leida, dee wort rutjestoppt ut de Kjoakj, ut Hillsong selfst. Un Hillsong, dee jinkj bloos rauf un rauf un rauf un rauf. Un daut sitt dan eenjemol soo, oba nä, soone Kjoakj aus daut, dee es soo deep enjefoaren un dee schaufen un dee rannen verop. Oba nä, Soton, dee schauft met aules, waut hee haft, aun dise ieeschte Spetz naun. Wäajens wan hee daut kaun doonen, waut kaun hee doonen? Hillsong, daut jinkj, daut es vondoag dän Dach, haft een sea, sea hunjscha Stekj jekjräajen von dit gaunze, waut met dän Leida passieren deed. Un vondoag dän Dach woa jie nich mea soo väl Leeda seenen von Hillsong. Jie woaren leewa seenen von veleicht Bethel Music ooda soone aus daut. Dee sent irjentwua wieda nopp jekomen, oba Hillsong wia eene Tiet daut hechste. Un daut es waut Soton well. Un wie bäden fa soone Leidasch. Wie bäden fa soone Menschen, waut aun de Leitunk sent. Wäajens daut es, wua Soton well vedoawen. Soton siene Oppgow, waut hee sikj väajenomen haft to doonen met siene Metrejiera, daut es eefach Gott sien Äbenbilt, Gott siene Schepfunk to vedoawen. Oba de baste Wajch, om daut to doonen, es, wan hee aun sien Äbenbilt naunkjemt, aun ons Menschen, aun aundre Wieed. Un soo hee well de Menschheit vedoawen, soo wiet aus mäajlich. Daut es, waut siene Oppgow es, waut hee sikj väajenomen haft. Bloos de Sach es, nu woa wie no daut goode Poat. Daut es nich aula bloos schlajcht. Daut es nich soo schlajcht bestalt met ons Menschen. Wan wie ons selfst väastalen, dan wia et soo schlajcht bestalt. Oba doa es eena, dee es raufjekomen un dee haft jewonnen jäajen dise Macht. Un wie kjennen nu ons aun am naunschluten un met am toop uk Jewenna sennen. Daut es soo eefach aus daut. Doa es nich een väl Opfa to brinjen ooda irjentwaut aus daut. Oba eefach ons em Gloowen aun am naunschluten un met am toop Jewenna sennen. Wäajens hee brukt dise Jewenna. Un wuarom passieet doa soo väl Schlajchtet opp dise Welt? Wäajens wie Menschen, ooda wäa emma, wie entscheiden ons noch emma nich, daut wie werkjlich wellen aun de Jewenna-Sied sennen. Wie sent noch emma, loten ons noch emma metrieten. Ekj weet nich, von, aus irjentwäa von junt haft de Piljareis, dän Film jeseenen. Un doa wia een Poat, waut mie emma soo, jo, aunschieren deed. Un daut es, doa wia eena von de Menschen, dee heet Kjleengloowen. Daut wia eefach de Nomen, waut hee haud. Un oh, dee bejäajent dän, de Christ bejäajent dän unjawäajes. Un dan met eemol een Stoot lota, woat hee daut enn, daut hee kjlien jleeft, met eemol een Stoot lota, dan sitt hee daut. Un nu sent doa, ekj jleew daut es aum Pieet, waut Dämonen sent doa un dee haben am soo steit aun de Henj jebungen un dan woat am derch dän Woolt jeschlapt. Soo, hee lat sikj eefach metnämen von de beese Macht. Un soo sent wie vondoag dän Dach väl mol. Wie haben ons, dis Maun, ooda dis Kjleengloowen, dee durf bloos eemol jleewen, dan wia hee frie. Oba hee jleeft nich, hee haud een kjlienen Gloowen. Un hee leet sikj metschlapen. Hee jleeft, hee wia aunjebungen, un hee leet sikj metschlapen. Un soo es daut väle Mol daut vondoag dän Dach, wie Menschen, wie loten ons eefach metschlapen. Gott haft dän Menschen jemoakt, toom am veharlichen un ieren. Daut sajcht en 1. Korinta Kapitel 10, Varsch 31: Auf jie äten ooda drinkjen, ooda waut jie doonen, doot aules, om Gott to ieren. Auf jie äten ooda drinkjen. Albert wudd sajen, äten, daut es nich toom Gott ieren. Albert, daut es toom Gott ieren. Albert well bloos fausten. Auf jie äten ooda drinkjen, doot aules, om Gott to ieren. Daut es nich irjentwaut, waut wie nich kjennen doonen, om Gott to ieren. Soo, well wie Gott eefach ieren. Doa es eene Städ, wua wie wellen sennen, wua wie väl sennen. Ekj hab dän Varsch hia nu nich, oba David sajcht opp eene Städ, sajcht hee en eenen Psalm, sajcht hee, daut es bäta, een Dach en däm Harn sien Hus sennen, aus 1000 Doag sest wua. Un ekj well ons Moot moaken, daut wie dise Städ finjen. Daut kaun bie een jieda een veschieden sennen. Oba daut wie dise Städ finjen, wua wie weeten, okay, ekj sie hia en Gott siene Jäajenwoat. Ekj sie hia, wua ekj mie secha sie. Un weet jie waut? Wan jie wellen veschoont bliewen von dise schwiensche Jeista, de baste Städ om daut, wua werkjlich kjeenmol nich woat irjentwaut passieren, wua jie nich woaren Aunfechtungen haben, daut es, wan jie woaren en dise Städ sennen. En Gott siene Jäajenwoat. Doa wua David wia. Doa wua wie eefach ons gaunz surrendered, gaunz hanjejäft haben. Un wua Gott eefach aun ons oabeiden deit, wua Gott to ons räden deit, wua wie eefach ons selfst oppjäwen un sajen: Hia sie ekj, räd to mie, sie met mie. Daut es de Städ, wua wie wellen sennen. En dise Städ, wäa emma doa waut Grootet en dise Welt deit, ooda wäa emma waut Grootet utrechten kaun, wan jie woaren noseenen, dise, dee sent väl Tieden en soone Städ es dit jewast. Soo, wan wie sajen, wäa eene groote Erwakjunk aunjeleit haft, ooda daut, waut doa jebrocht haft, daut eene Erwakjunk passieren deit. Daut es nich bloos, ah, Gott haft disen Mensch dise Gow jejäft, om daut Evangelium opp dise Wajch prädjen. Daut es nich daut, oba daut es, dis Mensch, dee haft ieescht, ea hee werkjlich rutjinkj, ea hee werkjlich aunfunk, dan es hee väl Tiet, haft hee en Gott siene Jäajenwoat vebrocht. Un daut es, wua hee reed jemoakt woat. Woo kjenn wie de diestre Macht dan nu wadastonen? Doa es eene diestre Macht, de Enjel sent doa, Soton es doa, oba waut kjenn wie dan nu doonen, wua wie ons veleicht froagen? Soton to wadastonen es bloos mäajlich, wan eena biem Troon jewast es. Wan eena doa soo es, wua Gott to ons räden deit, wan eena doa jewast es. Aundasch es daut nich mäajlich. Daut sajcht en Matäus Kapitel 7, Varsch 14 bat 21, sajcht, doa wia eene Jeschicht, wua de Jinja, doa wia een Maun no de Jinja jebrocht, waut doa väl Austoot aun hauden, waut doa von een schwienschen Jeist besäten jewast wia. Un de Jinja, dee haben doa jeprooft aule Sorten to doonen. Ekj weet nich, waut aules dee jeprooft to doonen. Ekj jleew, dee haben soogoa met soon Ruak, soo steit irjentwaut, jeprooft to doonen, oba dee haben nuscht nich vebrocht. Un dan sajcht, dan kjemt de Voda von dän Sän no Jesus un dan sajcht hee: "Hey, kaust du mie bitte halpen? Ekj bruck diene Help. Mien Sän, dee felt emma wada em Austoot un dee es von dän schwienschen Jeist besäten." Un dan sajcht Jesus, kjikjt Jesus to de Jinja un sajcht hee: "Brinjt dän doch no de Jinja. Dee sent uk aul groot jenuach." Un dan sajcht hee to de Jinja äare Schaund, sajcht hee: "Wie hauden an dän aul jebrocht, oba dee es noch krakjt soo. Dee kjennen nuscht met doonen." Dan kjikjt Jesus de Jinja aun un sajcht: "Waut fa een kjlienen Gloowen hab jie?" Dan sajcht Jesus een Wuat, waut sea wichtich es. Sajcht hee: "Sent dise Sachen, dee gonen bloos to doonen derch een Fausten un derch een Bäden." En aundre Wieed, dise Sachen, dee kjenn jie bloos doonen, wan jie biem Troon jewast sent. Wan jie doa jewast sent, wua Gott es. En Gott siene Jäajenwoat Tiet vebrocht haben. Daut kjenn jie nich aundasch doonen. Un soo, daut es een Wajch, om eefach dise schlajchte Jeista to wadastonen. Dämonen wadastonen. Eene von de Wajch, un dit woat sikj veleicht een bät sea schlajcht hieren, oba dee jleewen, oh jo, dee Menschen doa soo opp, weet nich wua, unja de Bräj, ooda waut emma jie junt nu väastalen, dee sent aula, dee haben aula väl schlajchte Jeista. Oba ekj, no, no. Ekj sie gaunz okay. Oba de Sach es, wua wellen de Jeista wonen? Dee wellen aum Fleesch wonen. Un dee wellen aun mie wonen. Dee wellen hia wonen. Un dee wellen aun die wonen. Un daut es nich jesajcht, daut nich nu krakjt ekj een Dämon, waut mie besetten deit, waut aun mie wonen deit, waut doa es. Un daut es sea leicht uttofinjen, wan du een Drief hast no irjentwaut, waut du emma wada deist, un du weetst daut oba aul nich, oba du deist daut emma wada. Daut es nich nu, wan du een Dämon hast, daut du nu motst irjentwoo manifestieren, nä? Daut kaun leicht passieren, daut daut noch mol es, oba daut darf nich sennen. Weetst du waut, een Dämon, dee es doa soo om ons emma wada bodren. Emma wada bodren. Un dee well ons, daut es eefach een Wajch, waut wie haben aun ons Läwen. Un daut es, väle Mol, dee waut daut haben, dee jleewen, dee schämt sikj daut, daut tootostonen, daut see een Dämon haben, daut see een beesen Jeist haben aun sikj. Un daut es krakjt waut de Jeist deit. Hee woat emma to die sajen: "No, du best too schmock. Menschen weeten daut nich mol. Hool daut bloos fa die. Daut es aula goot." Oba weetst du waut? Hee woat die Läwenstiet kjwälen, wan du dän nich woascht loos sajen, wan du dän nich woascht aufsajen. Un daut es nich ne Schaund, Werkjlichkjeit es daut nich ne Schaund, doavon to räden. Wiels de Schaund es krakjt de Dämon jrod. Dee es daut. Ekj hab sea väl interessaunte Sachen uk erläft. Ekj haud eene interessaunte Erfoarunk, waut ekj mol haud. Ekj haud hia jlikj aul mol ea vetalt, oba ekj woa wada noch eemol. Ekj haud mol, aus ekj een kjliena Jung wia, dan kjrieech ekj mol von mien Schoolliera sea vekjielt. Un ekj jleew, daut wia aschlich. Ekj hab mie de Läwenstiet aun met romjedroagen. Un een von de Wäaj, woo dis Jeist, un ekj jleew, doa wia een Jeist opp mie jekomen derch dise Jeschicht. Een von de Wäaj, woo de Jeist aun mie oabeiden deed, es emma, wan doa irjentwäa äwa mie komen well, wan ekj sull ne Autoritäet kjrieen, dan wudd ekj fuaz Angst kjrieen, wiels ekj wist daut aul, daut ekj wudd dit nich handlen kjennen. Soo aus toom Biespel, wan ekj mien Wieet, ieescht emol, ekj wudd, soo lang aus daut nich mien Wieet wia, dan wia ekj dän sien groota Frint. Oba wort daut eemol mien Wieet, dan wudd ekj mie vestäakjen von am un ekj wudd mie nich seenen loten wellen von am. Ekj haud nich werkjlich ne Jemeenschoft, ooda ekj haud nich een Vetruen to dise Persoon. Un ekj weet daut aus Eduard, aus ekj doa to Bibelstund kjeem un wie worden groote Frind un dan aus nie daut Läwen dan aunfunk un hee dan mien Pastor wort, ooda een bät soo, dan haud ekj Angst fa daut. Wiels ekj wist daut, daut ekj haud emma Trubbel met miene Autoritäet. Ekj haud emma Trubbel, daut ekj nich werkjlich kunn waut doonen. Soo aus werkjlich ne opne Jemeenschoft haben met ne Persoon, waut äwa mie wia. Un ekj haud Angst, daut wudd onse Jemeenschoft gaunz venichten. Un aus ekj aun de Bibelschool wia, dan wia daut krakjt soo. De Liera von mien Praktikum, dan, waut ekj daut nich wist, daut daut mien Liera wia, dan wia wie groote Frind. Oba aus ekj daut eemol erwoat, daut daut mien Liera wia, dan wia daut fuaz derch. Dan kunn ekj nich mea werkjlich eene Jemeenschoft haben met dän. Un met eemol dan sach ekj daut aun, waut daut wia. Daut es, doa wia eene Sach, waut aun mie stuak, waut ekj nich doonen wull. Un daut wia, daut ekj emma, emma eene schlajchte Jemeenschoft kjrieech met miene Autoritäten. Un dan hab wie doafäa jebät. Un wie erkjanden dän Dämon ooda dän Jeist. Un ekj säd dän auf. Un daut wia soo eefach aus daut. Von dan, ekj hab niemols mea soon Problem jehaut. Ekj weet latst, Werner, dee es, wäa daut noch nich jewist haft, dee es nu aun Jesus es mea un hee es de Direktor. Kaun ekj daut sajen? Jo, okay. Un ekj haud doa nich äwa nojedocht. Oba dise Wäakj, wan eemol dan foll mie daut bie, hey, ieescht emol, wan ekj soone Sach aus dit erläwen deed, dan wort mie Angst fa de Persoon. Oba ekj hab soo wiet noch nich Angst jekjräajen fa Werner. Soo, daut es eefach, mie foll bloos mol eemol von bie, woo daut wia. Un soo es daut. Veleicht hast du een Jeist von Schmäakjen. Daut es uk een schlajchta Jeist. Daut es een Jeist, waut die emma wada doahan brinjt, wua du nich west sennen. Un weetst du waut, daut es waut Schlajchtet. Daut deit schlajcht aum Läwen. Ekj kaun mie väastalen, wan ekj dän Jeist noch haud, woo mie un Werner daut wudd gonen, ekj wudd Werner nich mea wellen seenen. Un daut deit eefach schlajcht fa de Menschheit. Un doa sent veschiedne Jeista. Un ekj jleew, dän Tiet, waut ekj hia soo jerät hab, dan haft Gott die aul jewäsen, waut dien Jeist es, waut die besetten deit, waut du sust aufsajen. Un wie woaren vondoag, well wie bäden fa eefach fa Frieheit. Un wie woaren hia soo waut bäden haben un ekj rod junt too, daut nich, veleicht, ekj well jie aula komen, om dee met bie to stonen, waut doa sikj meist nich well. Veleicht kom jie eefach aula un bäden fa junt, nich? Oba eefach, wan du wurscht wellen Jebäd haben, dan komm no väaren. Un wie wellen fa die bäden. Toolatst well ekj noch sajen, daut sajcht, wan een Mensch vesocht woat, saul hee niemols sajen, saul hee niemols sajen, daut Gott am vesieekjen deit. Gott kaun nich toom Beesen vesocht woaren un hee vesieekjt uk kjeenem, oba een Mensch woat vesocht, wan hee von siene ieejne beese Lost metjeräten woat. Wan de beese Lost sikj ieescht faustjesat haft, woat de Sind jebuaren. Un wan de Sind jebuaren es, brinjt see dän Doot. Waut well ekj hia sajen? Välemol, doa sent veschiedne Wäaj aun dit, waut passieren deit välemol. Oba välemol dan jleew wie rein aules deit Soton. Un weetst du waut, Soton, dee freit sikj bloos, uk even wan hee schlajchte Attention kjricht, wan hee de Attention kjricht von waut Beeset, oba hee freit sikj, wan wie rein aules emma opp Soton schuwen, dan wiels hee es dan wada, trotzdäm wada, dee waut aules deit. Un weetst du waut, ekj well junt eefach sajen, nich aules deit Soton. Wiels wie sent eenjemol soo wiet aun de Sind benn, daut wie daut eefach onse Sind, onse Driewende, dee daut selfst de Sind doonen, un dan saj wie, ah, Soton, dee es soo stoakj, nu hab ekj daut wada jedonen. Weetst du waut, nich aules deit Soton. Eenjemol, dan mott wie eefach ons lieren, von de Sind wajch to bliewen. Un daut es eefach eene Disziplin, wua wie ons aunfoaren doonen, wua wie ons aufwanen doonen, jewesse Sachen to doonen. Un nich emma wada bloos Soton de Schult jäwen. Daut aunerkjanen, daut, jo, daut kjemt von Soton, doawäajen doo ekj dit, oba dan es et uk goot. Dan nu bliew ekj doavon wajch. Un emma mie selfst entrenar, emma mie selfst aunfoaren, daut ekj von daut wajch bliewen doo. Un nich emma wada soo sajen, jo, hia soo dicht bie de Sind gonen, un dan, wan ekj daut eemol jedonen hab, ah, Soton wia wada soo stoakj. Un dan bliew ekj wada hia. Nä, wan wie eefach, jo, daut es von Soton, un doavon wajch gonen. Wan wie eefach doa mol von wajch gonen. Weetst du waut? Daut jeit soo väl scheena, frie von Sind to läwen, aus soo besudelt met Sind to läwen. Un ekj well ons eefach Moot moaken, wan wie Soton aufsajen un wan wie am nich mea emma wada de Attention, wie daut aunerkjanen. Jo, ekj sie nich goot ut mie selfst. Ekj sie eensich goot derch am. Wan ekj de Sind begonen doo, daut es wäajens daut ekj miene ieejne Lost hab mie doatoo jedräwen. Väle Mol. Un wan wie daut mol toostonen, daut nich aules es Soton. Uk nich aules es jeistlich. Wie läwen hia em Fleesch. Un doa sent Sachen, waut doa eefach nich jeistlich sent. Dee sent eefach, soo aus eenjemol passieet daut, daut Menschen, dee jleewen, ah, nu haben see de Jeistawelt een bät vestonen. Un dee doonen boolt rein jiede Sach met de jeistliche Welt vebinjen. Hab jie mol met soone Menschen jerät? Un doa es nich aules jeistlich. Väl es jeistlich. Oba eena saul uk eenjemol de Jeista unjascheeden. Un doa es eenjemol eefach nich aules jeistlich. Un wie derwen daut nich rein aula jeistlich moaken. Un toolatst mucht ekj ons een Varsch läsen, daut sajcht: Leewe Kjinja, jie sent von Gott un haft dee aul besieecht. Gott haft dee aul besieecht. De Jeist, dee en junt es, es jrata aus dee, dee en de Welt es. Un daut es Gott sien Jeist. Un well wie ons nich loten aus soone Víctimas aun de Haunt stalen. Wie sent Jewenna. Un wie kjennen jäajen de diestre Macht stonen. Gott haft ons doatoo reed jemoakt, jebilt, daut wie eefach jäajen de diestre Macht stonen kjennen. Un wie wellen vondoag bäden. Ekj mucht eefach Eduard un Klaus, Albert un Werner, wäa emma noch well, Obram,